Tiwas Arta Brana majanten prasida gelis kaarepin pemerintah antuk ngicén pakaryan. Nanging yéning tiwas ring budi, pamekas kemiskinan mental majanten dahat méweh kaarepin, santukan ngawinang krama nénten wénten kayun nincapang angga. Pikobet ring kawéntenan krama tuara wiadin tiwas majanten dados amongan samian angga, saha kawéntenan krama tuara puniki dados geguat sané nyihnayang pamerintahan sayuwakti mapikolih. Yadiastun PAD Bali banget ngandelang pariwisata, nanging nénten samian prasida ngrasayang panglimbak pariwisata inucap. Kadis PMD Bali Ketut Lihadnyana maosang, tuara utawi kemiskinan kepah dados kekalih, wénten kemiskinan permanen miwah kemiskinan sementara. Sané permanen nibénin para wreda utawi lansia, sangkaning nénten prasida nagingin pabuat ipun serahina. Antuk punika kabuatang kawijakan saking pemerintah. Miskin sementara wantah nibénin krama sané kantun ring yusa produktif, nanging tiwas kawéntenané saha nénten produktif, mawinan patut kaicén kawagedan wiadin modal. Selah puniki sané sering kaanggén majeng pabuat sané kaon, kaanggén ngruruh pangupa jiwa. Sakadi ring kawéntenan gegendong ring wewidangan kota kabupaten ring Bali. Sebenarnya kemiskinan itu hanya ada dua, Pak. Kemiskinan permanen, ya, kemiskinan sementara. Kemiskinan permanen itu apabila dia berada pada usia senja, lansia, tetapi dia tidak mampu memenuhi kebutuhan dasar mereka. Kalaupun itu diberi penguatan, pemberdayaan, orang sudah usianya begitu. Nah, di sana kehadiran negara, pemerintah melalui sebuah program perlindungan sosial. Tapi ada kemiskinan sementara yang tadi saya bilang itu. Dia berada pada usia produktif, tapi dia miskin. Di sanalah baru kita berikan program pemberdayaan sesuai dengan potensinya, sesuai dengan keahlian mereka. Data saking Dinas PMD Bali sané mangkin kalikita wénten 4,21% utawi sawatara 197.000 krama saking samian krama Bali. Trimaja.